Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada lagi gardan, keluhannya bunyi ngorok atau dengung yang parah. Jadi kita harus bongkar dulu, kita cari penyakitnya. Cuaca hujan, banjir. Gigi mataharinya aman. Itu dia penyakitnya, kayak nanas. Itu yang bikin dia bunyi. Harus diganti gearsetnya.
sini langsung aja. Ya, pukul. Oke. Nah, ini hancur. Ini yang bikin dia bunyi. Oke, lanjut dibongkar. Untuk gear setnya kita bongkar dulu sambil kita nunggu alat yang baru. Apa? Jok jondok lanang ini. Tinggal dibuka bearingnya terus diganti. Oke, siap.
tinggal dibuka bearingnya terus diganti. Oke, iya.